Телехәаԥшцәа, уажәы аиҿцәажәарахь ҳаиасуеит. Иахьа ҳара ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьаз асасцәа ҳастудиаҿы иҟоуп, ишәсырдыруеит дара. Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиатә институт аԥшьбатәи акурс астудентка, аԥышәаратә ҟазаратә занааҭ ала аҵара зҵо Амра Наҷҟьебиаԥҳа. Иара убас ҳара ҳастудиаҿы дыҟоуп афилолог, аспирант, аиҭагаҩ Алина Ажьиԥҳа. Шьыжьбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Шьыжьбзиала. Бзиала шәаабеит. Шәара шәсасцәоуп ҳәагьы сызҳәаӡом ҳара ҳдырраҭараҿы. Лассы-лассы арахь шәааҳаԥхьалоит, аха иахьа еиҳараӡак арахь шәара шәымҩахыҵра зызку Амра иахьынӡаздыруа ихиоуп, фильмқәа рҟынтә, уажә ааигәа аусура бызҿыз фильмқәа руак хиоуп. Иахьӡу иара? Афильм иахьӡуп Цацикәа. Аха ус сҳәар сылшом, иҿыцуп ҳәа. Избанзар, ҩышықәса ҵуеит иҭыхны ҳалгеижьҭеи, аха абыржәы абжьы ахаҳҵеит, асубтитрқәа ҟаҵаны ҳалгеит, убри азыҳәаноуп уажәы ахәаԥшыҩцәа изыдҳарбо. Изызкузеи иара афильм? Иарбан идеиа хадас уаҟа иҟоу? Насгьы заҟа аамҭа ицои иара афильм? Иара афильм кьаҿуп, икьаҿу афильм 10 минуҭк заҵәык роуп иахьцо. Афильм аидеиа сзааит уаанӡатәи афильм анҭысхуаз, убри аҭоурых сзеиҭарҳәеит. Нас аҵараҿы саныҟаз убри аҭоурых сҩыза изеиҭасҳәеит, иара дауаԥсуп, дысценариступ. Иара ианизеиҭасҳәа, иара убри ахҭыс игәаԥхан, асценари иҩит. Асценари еиҳа, усҳәар сылшоит, ауаԥсаа еиҳа ирзааигәоуп, избанзар иара дветерануп, аибашьра далахәын. Насгьы иара Урыстәылатәи апоетцәа, алитераторцәа рхеилак далоуп. Убри азыҳәан исҳәар сылшоит еиҳа ауаԥсаа ишырзааигәоу. Иара ихәмаруа зусҭцәада афильм аҿы, ҳаԥсуа актиорцәа роума, мамзаргьы џьара бҩызцәа ибдыруаз аӡәыр далахәума? Ишԥеиҿкаау? Афильм аҿы иалахәуп аԥсуа актиорцәа, аха имаҷны, аиҳабцәа. Нас аҷкәын ахадатә роль назыгӡо, иара культпросветучилище аҿы дсыԥшааит, дактиорӡам, актиорцәа ҳәа. Аҵара иҵоит макьана. Аҵара иҵаны далгахьеит уажәшьҭа, ҩышықәса ҵхьеит азыҳәан. Насгьы Цацикәа захьӡу иара ажәоуп. Избан, ус еиԥш ишԥаҟалеи? Иара аханатә афильм ахьӡ шыҟоу иаанхома, мамзаргьы бара акыр быԥсахыма? Иара аԥхьа иахьӡын Ахшца афильм. Нас амонтаж ҟаҵаны ҳаналга, Цацикәа ахьӡысҵарц сыӡбеит, избанзар иара ажәа ихадоу ароль нагӡоит усгьы, убри азыҳәан. Аҭыхрақәа бамҩаԥысуаз? Аҭыхрақәа Уарча ақыҭаҿы, насгьы зны-зынла даҽа ҭыԥқәак, аха уи еиҳарак имаҷуп. Насгьы исҳәар сылшоит, Баӷьмарантәи артиллериатә хәҭа даара ацхыраара ҳарҭеит, даргьы убра рҽаладырхәуан аҭыхрақәа рҿы. Еилыскааит. Алина, бара баҳдыруеит еиҭагаҩык иаҳасаб ала, уи зегьы нас филологуп, аха абри афильм аҿы бара бышԥадҳәалоу? Иарбан усу араҟа инабыгӡоз? Ари афильм аҿы сара иааныскылоз аҭыԥ уиаҟара ирацәаӡамызт, аха сара сазааҭгыларц сҭахуп зеиԥшла акиностудиа аусураҿы сара снапы иану адҵақәа. Саҭамыз, акиностудиа бҳәеит, иарбан киностудиоу уи, уаҟа аус здыжәлоу, убри маҷк ҳзеиҭаҳә, нас афильм ахь ҳаиасуеит. Ус анакәха, нас Амра шьҭа ҩышықәсоуп акиностудиа аԥылҵеит, Абаза фильм ахьӡуп иара, аус ауеит, нас афильмқәа 10 раҟара ҭылххьеит, ишыздыруала, 10-тәи уажәы аус адылулоит. Изхысҳәаауа, убырҭ зегьы акиностудиа Амч лоуп изҭылхуа, лара лоуп иаԥызҵаз, аиҳабысгьы иамоу лара лоуп. Сара абжьагаҩык лаҳасабала ацхыраара слывагылоуп. Нас асценари аԥхьараҿоума, ариашараҿоума, нас аиҭагара аус анаҭаху, убырҭ аус хәыҷқәа рҿы ацхыраара лысҭоит, нас зны-зынла актиорцәа рыԥшаараҿы, нас Аԥсны занааҭла иактиору уажәы аҿар рацәа гылеит, аха акино аҿы зыҽҭызхыр зылшо актиорцәа маҷуп, ԥсышәала ицәажәо аҟынтәи, нас иаҳдыруа ауаа рыла, ҳҩызцәа рыла убыс ауаа ҳрышьҭоуп, насгьы ихадоу акоуп, лара лфильмқәа зегьы аԥсышәала иҭылхуеит. Убри хықәкыс илымоуп аԥсуа бызшәа аӡыргара, ҳара ҳкультура, ҳмилаҭ ҟазшьа адунеи ахь аӡыргара, адырбара, убри хықәкыс илымоуп. Убри аус аҿы нас ҳаицхыраауеит. Алина, бара еиҳараӡакгьы ажәеинраалақәа ракәын еиҭабгоз уаанӡа, аха уажәы ари раԥхьаӡатәи бусумҭоума, мамзаргьы уажәаԥхьагьы еиҭабгахьазма афильмқәа? Шәызҵаара убас аҭак ҟасҵарц сҭахуп. Амра акино бызшәала дцәажәоит. Сара дагьхәыцуеит, дагьцәажәоит акино бызшәала. Сара апоезиа бызшәала схәыцуеит. Аха урҭ аҩбызшәак сахьаркыратә бызшәақәоуп. Убри аҟынтә, убри аҩаӡараҿы, асахьаркыра аҩаӡараҿы лареи сареи ҳаилибакаауеит, ҳаиҩызареи ҳусеицуреигьы убри ауп шьаҭас иамоу ҳәа сҳәар сылшоит. Ҳәарада, ҳара ҳгәаанагарақәа есымша еиқәшәоит ҳәа сызҳәаӡом. Аимак-аиҿакқәа ҳауеит лассы-лассы, аха уи арҿиара иацуп, нас, арҿиара ус зегь рыла уҳәатәы еиқәшәаны, ахаан ибзиоу акы алҵуеит ҳәа сгәы иаанагом. Хымԥада, уи арҿиараҿы иаанхоит, анаҩс. Макьана ус ҳаиуеит. Еилыскааит. Нас ҳара иҳамоуп алшара, Амра, бара бфильм аҟынтәи минуҭк иадамзаргьы уажәы ателехәаԥшцәа еидҳарбарц сҭахуп, анаҩс ҳаиҿцәажәара иацаҳҵоит ҩаԥхьа. Ҳаӷацәа урыхәхааит, аа? Уаҟа хызҩоит иахьа! Ԥшьаала угыл акәымзар! Изакәызеи, мшәан, уаапкыма? Уаҳа уаармышьцылаӡеи ахысыбжьқәа? Аха зҩы ухьны уаман ицааит! Изакәи уара, узакәытә жәымыждоузеи? Абгақәа уеимыржәжәааит, абгақәа! Уҟәаҟәа хжәаны ушьҭасҵоит! Иҟоу уасҳәап, Ажә, абри азна ахш аасумҭар иахьа, иҟалаз ирҳәо амыждара узҟасҵоит. Ухы иҭашәазҭгьы иубарын изеиԥшраз. Ых, уаапкны, уқаҷкны, абна ажра иҭатәоу урыхәхааит, абгақәа уеимыржәжәа! Аа? Ахьшәагьы шәықәгылахәын рхы иҟаиҵан, аа? Шәаныӡаат абри адунеи. Амра, уажәы Аԥсны бааны быҟоуп, бара аҵара бҵоит Москва. Быԥсы бшьома, банбахынҳәуеи анаҩс Москваҟа? Ҽа жәамш саанхеит, нас Москваҟа сцеит. Ари афильм хыркәшоуп, даҽакы бнапы алакума? Ааи, уажәы афильм «Ашьхара» ҳәа захьӡу афильм иҭыхны ҳалгеит. Уажәы амонтаж саҿуп, насгьы афильм аҿы хәыҷык шәзеиҭасҳәоит. Афильм ирызкуп ҩыџьа афырхацәа, Стас Кәаӡбеи Фаҭ Смыри, дара ауаа еиқәдырхоит, ашьха ихалоит, аҳаԥқәа рахь илбаауеит, сыздырам, амҩақәа еилдырдоит. Убри дара рыԥсҭазаара уахынла-ҽынла изҿу иазкуп афильм. Насгьы исҳәар сылшоит, убри адагьы афильм ахәаԥшҩы изыҳәан аинтерес залоу Аԥсны аԥсабара аԥшӡара иҳарбоит убраҟа. Зегь раасҭа иԥшӡоу аҭыԥқәа рҿы иҭаҳхит убри афильм, избанзар, убри азыҳәан схәыцуеит даара иԥшӡаны, иԥшӡоу фильмхоит ҳәа. Еилыскааит. Амра, арҭ бфильмқәа Аԥсны хымԥада ирбахьеит. Анаҩс бара ибымоума аҭагылазаашьа уи аҵара ахьыбҵо, егьырҭ бҩызцәа афильмқәа рбартә еиԥш, насгьы ирбахьазар иахырҳәаауеи? Ааи, ари сфильмқәа зегьы аԥхьа сара смастер исырбоит, уи ашьҭахь ауп Аԥсныҟа ианазго. Ааи. Анаҩс гәҭакқәас ибымои, Амра? Аҳаԥқәа рдунеи даара исзааигәоуп. Убри иҵегьы даҽа фильмк ҭысхыр сҭахуп. Ишыжәдыруа, Аԥсны иҟоуп зегь раасҭа иҵаулоу аҳаԥы. Убри иазкны фильмк ҭысхыр даара исҭахуп. Насгьы уажәы асценари аҩра ҳаҿуп аиашьеи аҳәшьеи ирызкны. Дара рани раби ԥсуеит, убри ашьҭахь дара ауадаҩрақәа ирхысны аилибакаара роуеит. Насгьы абри афильм аҿы аԥсуа мифологиа ирацәаны иаласҵар сгәы иҭоуп. Бара бфильмқәа зегьы иахьынӡаздыруа имаҷуп, жәминуҭк, 10 минуҭк иреиҳау заҟа иҟои? 10 минуҭк иреиҳаны иҭаҳхыр ҟалаӡом, аха ҳарҵаҩы анеигәаԥхалак, 15 минуҭ раара ҟаҳҵар иуеит. Избан ус еиԥш аԥҟарақәа заԥҵоу, иаҳҳәап, еиҳау афильм ҭыбхырц бҭахызар? Избанзар, икьаҿу афильм аҭыхра еиҳа ицәгьоуп, даара имариаӡам. Избанзар, абри иаауҭаху зегьы, иуҳәарц иуҭаху зегьы 10 минуҭк рыла иузҳәаӡом. Убри ааҵашьа ануҵалак ашьҭахь, идуу афильм сааҭк, 2 сааҭк ицо, еимарианы, еихыршәшәаны, ԥшьаала ахәаԥшҩы изеиҭоуҳәоит. Фильм атәы еилаҳкааит, аха анаҩс бара бызҿу иҟоума, ажәеинраала ҿыцқәа, мамзаргьы? Аҩыза азҵаарақәа сырзыԥшӡамызт иахьа, аха уи агангьы нсыжьӡом. Сара исҳәарц сҭахуп, абри Амреи сареи ҳусеицура сара иснаҭо рацәоуп акәымзар, исымнахуа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Лара доуҳала дбеиоуп, саргьы нас џьара акы саԥхьақәахьеит. Ажәакала, еимаҳдоит ҳдыррақәа, еимаҳдоит ҳԥышәа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, хаҭала Шьазина Иӡыԥҳа, насгьы абжьы ҭазҩуаз Ама Рекордс. Иара убас атәылахьчара министрра, абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз зегьы ацхыраара сырҭеит. Нас ари раԥхьатәи шьаҿақәоуп, раԥхьатәи ҳҳәарц ҳалшоит, избан акәзар, нас уажәы ааигәоуп аҭыхрақәа данрылагаз, убри аҟынтәи даҽазныкгьы ақәҿиарақәа. Иҭабуп иахьа ҳдырраҭарахь шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп ҳахьаашәыԥхьаз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳазлацәажәоз афильм «Цацикәа» уаха аԥсуа телехәаԥшраҿы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит. Еиҭашәгәаласыршәоит, иахьа ашьыжь ҳара ҳастудиаҿы исасцәаны иаҳҭан Урыстәыла зегьтәи аҳәынҭқарратә акинематографиатә институт аԥшьбатәи акурс астудентка, аԥышәаратә ҟазарҭа занааҭ алаҵара зҵо Амра Наҷҟьебиаԥҳаи афилолог, аспирант, аиҭагаҩ Алина Ажьиԥҳаи.